Inaako ko siya na tunay kong amo. Ikaw, Mark Angelo, inaako ko si Maria Grace na pinipinipon niya na bakit tunay kong ako susok sa ikinagbubuhat at nanasigma ina niya ko. Inaako ko po ba? Pinagsarukan Diyos pinagpatao sa pagsikat sa kwento ni matrimonio. Uyang magtutugan at pagpapasal si Davisran Mrs. Mark Angelo at si Maria Grace Marcas. Palapakan mo niya. Kunyan po, Mark Angelo, inulit na ako po na po si Maria Grace. Pwede mo na po siya. Okay? And now, is your wife. Salamat po sa pamilya Salvador, sa pamilya Vargas, sa dakulang pagtitiwala ninda sa sakuya para ko ano na magtindog nga panduang magurang kaning sa tuyang bagong mag-ako ning sakramento ning kasal. Ang advice ko lang sa Indo G-Force, Mark, Grace, legal na sa indong pag-iibanan ngunyan. Sana magayon ang kaluwasakan sa inyong pag-iibanan. Sabi baga kasabagon ni Father sa simbahan, kamutan mo ang sa tuyang Diyos. Siring man, kamutan mo. Magkaminuutan ka mo bilang mag-agong. Ano man ang mga pagsubok sa buhay nindo, may solusyon man yan. So halion lang ang pride kan lambang saro. Para dahil ka mo lalong kumbaga mas lalo ka mong magkakaintindihan tangari magayon ang kaluwasan sa itong pag-iibanan sa gabos na mga bisita tapos mga imbisita mo niyan marinapon sa pamilya kan sa Kuyang Agong Prambaaw yaon man si Degdi salamat sa pagsuporta maninda sa sako asin sa sakuya man na magurang na yaon Degdi salamat. Sa gabos-gabos, Diyos mabalos po. Good luck sa Nindo G-Force and Grace. Thank you po. Thank you very much po. Thank you po, Sir Adolfo. Tama po ako, Sir? Okay, so, I think sa ninang Mayo ang mga ninang. Siyempre. Baka gusto po sa may ninong, baka naluktawan ta. Nasusubok lang magtarang. Nayaon po digdiyo na nag-attender at nagtistigo kang sa muyang kasal. Maraming salamat po sa Indogabos. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Thank you very much po. Enjoy your food. And siyempre ang ating bride. Good afternoon po. Well, hindi na ako masyado matinarang. Thank you. Tapos na nasabi ni Mark. And salamat po na-appreciate me na nag-attend ka mo kahit weekdays, may lao, may mga school. So, thank you po. Enjoy po sa lunch.
malupiton ang kuya na daw, malupiton ang saro sa mga ninong.